Ах, чехта машина? Блин, обязательно козу керек. Эй, көліктен қашсаң, абзалтта бірге тартып алып кетпейсің бе? Өзің қашқан нес? Оны қақса қаға берсін, мен аман қалсам болды дедің бе? Достықтар сияқты қаса деген. Абзалтың өзі алып кетті, Аружанның шыңғырғаннан ше. Эмоциясы мықты деген. Я эмоциональный адамым ғой мен, жаңа қасыма официант келіп қалса да шыңғырып қалам. Монтажды кім жасады? Өзім. Енді маған сен бір елесің, сені ұмыта алар емеспін. Ой, просто... Жанарымда қалды елесің, сені ұмыта алар емеспін. Подходящий өлең таппадың басқа жақымыз. Бәрі махаббат жайлы менде сондай өлеңдер. Галереяда, ойбай, неде тұрған музыкада. Дұрыс қой, махаббат жайлы мысалы, білмеймін. Мен жалпы мағынасына... Миллиард өлеңнің ішіне... Жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар.